Kwrak salni salo Majili hapteo 48 Koromsora mondolni bwkhaktwi Bikasita Tripura, Bikasita Bharat no rwgwi kaisa himbotok rally khlaijak hwnwi sawi khwnarkha 48 Koromsora mondolni kasku Sanjay Debbarma. Logio tongo MDC Bimal Kanti Chakma tai MDC Sanjay Das no khobwi Tripura Pradesh Janajati Morcha ni Secretary Joy Bahadur Rupini songno khobwi kubuni nangnai songnai adong sok. Bureau Report, North East Tripura. Tiprasa, chwngle Tiprasa, hey! Tiprasa, chwngle. Jotono khulumkha, tini chini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni 48 Koromsora Mondol bai kwrwngjak chini Majili Bazar. O bazaro chwng tini chini Bikasita Tripura, Bikasita Bharat, o je songklopno no bwskang naharwi chwng kaisa rally songgothito khaijakha ei Majili Bazaro. Ebong norok saimano chini Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar je kaisa Waqf Board je management, o jagao je kaisa project, je budget ebong je odhibeson je pass khaijakmani, obono twibo chwng tini rally khaijakha. Ebong agami dino bo chwng o rally songgothito protita elakao, protita parai parai chwng chini Bikasita Bharat, Bikasita Tripura, o chini Mukhyamantri ni songkolpo chwng tlang tlang thanai, ebong oi elakani borokni jara nidhi poribar tongnai, jara gorib ongser elakani kono sorkari prokolpe bonchito tongnai, je communist ni amolo jara bonchito tongnai, Congress ni amolo jara bonchito tongnai, chwng borokno twi dului ebong kono jatigoto rajnitik khibiwi chini lokho ekmatro je Bharatiya Janata Party ni lokho ektai je unnoyon ni sikha, chwng unnoyon bahai khe khainai, para development samung chwng bahai khe sorkari prokolpo no chwng borok than toninai, chini obo naharwi no tini Majili Bazaro kaisa rally songgothito khaijakha, oron hoite chengjakha, agami dino protita elakai chwng khainai. Norokni tini o rally, yakhe ba himbotok khaijakmani, Tini chini o rally o phaimanjak phaijak chini Tripura Pradesh ni Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh ni soho sabhapati totha 4 nong Koromchorani jonopriyo MDC Bimal Kanti Chakma mohodoy ebong chini Monu Choilengtani jonopriyo MDC Mangrang Sanjay Das mohodoy ebong chini elakani chini Bidhan Sabha ni mondolni netritto ebong rashtriyo karjokorta jotono twi dului no tini chwng Majili Bazaro kaisa somabesh khaijak.